is about us, na uria wacindwa kurene na aikunje ahane etere miaka ingi. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, kanisene ya Kathoriki ya Athiru Rujine, wandine ya Athiru Rujine, Igembe Central, kaunti ya Meru. Nabo akiama ba Kenya Kwanza na Azimio ni bonekete bari na kiuthi gikiumu niuntu bwa kugambia Meru kubagwata mbaru kithuranone kinene kijite. Kambi icio ijiri ni cionekene kuriunga Meru kagita gwa kagita, aria nkuruki mono mono bethiritwe bakioneka kwithirwa bagicwa kura cia kuma ndene ya kaunti iji ya Meru. Na mantu jaja ma jagita na mbere kwithirwa jagikarika amwe na buu kambine ya Azimio ni kwithiritwe gukioneka kurega kugwatanira bwega. Ngerekano aja Meru, ngavana Kiraitu akioneka ta kati kugwatanira na Peter Gatira Umunya kiri micemanio iji. Ori nawe itigere nthiguru ya mieri iri twithirwa tugita kithuranone giki, ni kwou nowe wengwa akethirwa akiumbana ndene ya rwiro ruru. Muthuri Muriuki ni agutwacio ndene ya gichunki gia siasa. Kuringana na riboti cia uchunkuni iria ciumirite kwa kagita na kangi, kaunti ya Meru na Tharaka Nithi ithirite mono iri kaunti iria irithingatite munini wa mutongeria wa mugongo, Doctor William Samoei Ruto na kiama kiawe kia UDA. Akirikana Ruto nathithitie ndiunga inyingi ndene ya Meru na Tharaka Nithi kiri gucwa giti kiawe kia mutongeria wa mugongo. Kiri ndiunga yawe ya muthia riria akinyite ndene ya kaunti ya Meru, namenerie mono baria bari biamene bia gikundi gia kisiasa kia Azimio. Sasa niulize nyinyi, mtafuatana twende kuzimia ama nyinyi ni watu wa UDA? Mtatupatia gavana wa UDA na seneta wa UDA na mbunge wa UDA? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja namna hiyo. Kama unaogopa Kenya Kwanza, sababu ya kuogopa wewe kushikwa, jiuzulu sasa, uende nyumbani, ukapumzike, Wameru watafute viongozi wengine wale wataongoza. Harambee! Ile kitu ambaye anapaswa ambie Wameru ni kushukuru Wameru kwa kumpea miaka 30 ya kutawala hapa Meru. Kwa hivyo wakati umefika apatiane hiyo fimbo ya uongozi kwa Mithika Linturi, tukishikana. Ni nyinyi mlimwambia aende Azimio? Ni nyinyi mlimtuma? Sasa ndugu yangu Kiraitu Murungi, pole sana, wewe ni rafiki yangu, lakini gavana wa Meru kutoka sasa ni Mithika Linturi. Amwe na bubu, nyuma ya baria bagucwa giti kia urais, thutha bakithura anini bao, Ruto akijukia Rigathi Gachagua, nawe Raila Odinga ajukitie Martha Karua, aja nandi kiuthi kia urais kiambia kwichora. Kuringana na kiuthi giki, muoroto jwa Ruto ni kutharia kambi ya Raila, nawe Raila muoroto jwawe ni kwona gutonya na aria Ruto ena uge. Gutegera rutere rwa Raila kuuma kujukia Martha Karua, muoroto jwao ni kwona rutere ruria Ruto ena uge mono kiri Mount Kenya ni bagutonya. Muthenya jwa igoro, kiri bonthe, uge bwao burari kagita gaka, rutere rwa Mount Kenya na kinya Meru ni rwambitie kugaruka. Tuko na baba, kila kitu ni sawa sawa. Sasa mi nataka kuona sasa ndio nimalizie, nione salamu za Azimio, za Azimio, za Azimio, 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 Azimio. Wimbi ya mabadiliko imetanda Meru leo. Niguo kana tiguo? Hata raundi hii, raundi hii, baba ako na 70%. Sasa mnajua nani iko na 30, si ndio? Kwa hivyo msipoteze kura. Baba, Wameru wameamua. Wameru wameamua. Rwimbo rwa moto wa Raila moto. Moto wa Wameru moto. Moto kwa Tigania moto. Hapa kuna baba, kuna mama na mamba hapo, na ukiwaona wameshikana, Meru imeelekea barabara mzuri, si ni kweli? There is a wind of change in Mount Kenya region. Na the wind now inaongozwa na baba. Na hiyo tsunami ya baba imefika Meru. Hapa Meru tunataka 70% ya kura iingie kwa debe ya baba. Kiraitu, when we came here for the BBI rally, this was not the mood. Ndugu Raila, I can assure you, Wameru wameamua. I'm actually one of them. Si wameamua? Wangapi wameamua? Mkiona gavana wa Nairobi Meru, ambaye ni mtoto wenu wa kutoka Meru, mjue baba amepanda mlima. Wale ambao wanakuja kutuletea siasa ati baba hawezi panda mlima, nionyesheni amepanda mlima. Mboni hii. Martha Karua, mweri jumwe juthirite, neejite Meru maita jathatu. Ria mbere, ariti ni Munya, nyuma yawe kuthuura munini wa Raila. Nkuruki eejite kairi, ndene ya kiumia kimwe maita jairi, ria mbere bena ngavana Kiraitu Murungi, na ja thatu mucemanio jwa Kinoru. Meja jaa jonthe ja Karua ni gutigira ni bakwona uthingati bunene. Thina iria yeterete Azimio ni ndwaa cia kindene cia kambi iji. Ikarikanwa igoro, mutongeria wa antu bena mawathe, no Mike Makarina, nowe wenka urari na umiria bwa kuuga uma. Aja akiuga Munya na Kiraitu bari nyomba imwe, indi batikurira thanine imwe. Lakini nao mandugu zetu wale wanaenda huko juu, hata wao watusapoti hapa, tu rescue kiti yetu ile inasaidia walemavu. Hatuwezi tuseme tunasapoti juu na hapa chini sisi tubaki tunateseka. Na ninaomba baba, baba, wakati unamalizia, tunataka kuona Munya hapa, Kiraitu hapa, hata si. Nikethira bonthe bari kambi Azimio,